Gari khe nong bagwi nwng khe takla. Hamsa Studio, welcome to my vlog. Khulumo jotono tinini ani vlog o, hwnkhe tini teisa kwtal vlog twi phaibiwkha. Tini khe bebak no tongo, sap sap tong phunukmani. Yango tongo ganang ganang khe aswk khe bui kobor. Ganang nwng tam kun sana muchung je. Tini video je khainani. Omo se time belai ler thangwi seler tongkha. Seler tong, nini bagwi mang comment phaijak ganang khe. Ani bagwi do. Ha, nwng o hire thangoni samte boro sa dogo. Maje maje thango hire. Thango nayok no. Tamoni sano bontai sa sanai. Actually, ganang camera ta khe dialogue pogro do bo. Hain tongmor khe bo ek dialogue ko markhan ro. Tan thajingo tongsa rangni kok sarwi sap mwkhang mogrwi. Delhi mo lai Delhi o, Delhi o jotono mon phudo phaibai di. Theda. Mon phudo jotono phainai. Aro ani mwtai chakrak tongo aro khulumani. Haiphano ang salo thangpainai, salo thangwi horo thangpinai ta. Te Deoli malai de, hai ta. Je malaini rok jotono kok sadi. Selfie nanani free. Selfie nanani free. Rang nangya. Ganang no. Abo do, sin borok bai borok do, kunu wngya. Ge yang tema tongo reporter. Babo salni saltham bai buino reporter wngnai khe abo bo. Moroni. Moroni. Ta ticket phali tongo. Ta ticket phali tongo. Bwswk ba ticket? 100 taka bai gari manai. 100 taka bai gari manai. Ge yang khe sin camera mic pedri pai thanga. Hain bagwi khub osusto. Bung simi Facebook o koyekta video haino rwi naigena, 10-15 ta se video rwi naigena, tarpore bom hai wng. Heda, sumai. Tamo. Tamo. Oh, silai guli sik. Bin bung bai hita neka. Muitu manjak. Abono de, ganang rwdi. Ganang hwnwi rwdi. Ganang gaming hin theper di last o. Bor gaming, bor gaming. Bom hwnwi thana se dabano tabuna. Oi, beyong gaming no. Are o da ganang phanya po hwn sari. Phanya sai klang ble miya ro phanya da ganang sa hwn sari. News reporter khanya hwn sari. Sangkha. Ha? Tamo saba. Tabla so. Ang tin sadi. Miya to phanya. Miya phanya sai klang ble. Aram nango. Sadi. Opra o studio record. Abu abu se ni aram mi. Tam na hakima. Abu abu. Thala thala. Sara ba hake yang ro dal chwng video khai bor bor gede ba yang ro dal khai so yang dal khai so kok bor ya. Chwng video khlaimang khlaimang tabuk bathak laikha. Content creator rok omorok. Bo ayang thangwi tam khai tong phunukma tongo. Nang tongo khai khai jino. Kwrwi khe am hai rok video khlainai stop khainai seng tei rest khlai ba. Khe borok tini pura all team tongo je eko. Ang oro location change khaikha, change khaimani olo eko hor belai khe lengjak bo ani scooty paina hinwi sajak bwsang simi. Aboni phaila bono tangwi khe installment tongkho. Pura bokhorok kharap kha omo. Omo gari ya Rahul. Pura bokhorok kharap kha. Ready? Ar ta nin bari ekdo. Bon simi. Da. Camera. Action. O da sabla hani ma ba. Serious bo kok saman jung tini acting kiri. Ang to sai tong hobby chikon satini se. Ang da modi ko the tu ja. Hala do thangsa. A bag no phunugwi sari de. Hot ka si nomo to bang. Rom rom jang tong go de. Bin bag ba bag tangwi sanai. I no se bai sai tong kha. Ai da modo i kuthe tu ja hin sana. Bosto moni ya. Kuni ya, ban kuni ya. Rode. Camera. Action. Are nwng ano tam hwnwi sai tong khomo, ai da modo i kugar khe tu ja kho. Tei waisa, tei waisa. Ang o bag chikon twi twi nwng tam sai tong kho. Abo pura last tam sai tong kho ni omo ano bo. Am din sa last to. Last to. Ando o ticket norok na norok musungwi ando contact khai mus mangla. Apple bin oro mana no hwnba khuni sai di last to. Camera. Tamo ni jo? Nwng sai than thaska. Action. Are nwng tamo bag chikon sasa ban sai tong kha, ai da modu igu gari the twi jak pho. Puji bwswk khai tong saima, o puji bai sa ama lok thang to bo, to komon komon liya. Gari the thang tongmo da. An ro mai ang khe bin ro sma nai le ni jotono, nang kha khe. Video ni kwcharo watwi wa kha. Tamni chwng video khai borom borom no watwi wa o. Khe Horjlai, tini khe Horjlai. Waisa ban vlog nukjak kha. Kun saram. Ang thana ni ang khe bro. Gahan channel ko. Bagin, bagin news ke sai jong sa. Ani sa phwrwng lo mo. Mo news no kana bono Horjlai no. Sin video pailai kha ko thumbnail na nai. Ganang simi narak khe paikha, khana hwnkhe chwng je bad baki je tongmani aborokno mane tamo hwnai chwng complete khlai lai sinai na je puja phaikha hwnkhe tini o puja phaina tongmani haiphano phaiya tang hwnkhe tini je tongmani chwlarok rule joto pairwi narakha chwng aro hwnkhe tamo hwnai je ganang ganang to bo to saljak pairwi ma rok tang hwnkhe boni nok hakchal bo oro tongya. Boni khe bo Jompui o se tongo. Haini bagwi chwng boni no tini pairi rohornai. Khana o teisa puja ni no naragwi chwng video khlai kha ta. Khe tini bai khana ek wng sinai vlog kisa lok nai. Khe chini je first o swkango video upload mani abo hwnkhe apni ap kwmai saka abo video amo teisa nuk phinai norok 6 din 7 din pore ta wana di. Khe amai kheno kisa tamo nai support khai tong. Tata.